Бу күннэргэ бу медиахолдинг типографиятыгар хабыс саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Бу маны биһиги норуот кинигэтэ диэн ааттыыбыт. Биһиги бу саҥа дьылтан ааксыйытан турабыт. Кыайыы 75 сылын көрсө бу хас биирдии баҕалаах киһи манна бэйэтин эһэтин сэриигэ сылдьыбыт дьонун, сэрии ыар сылларыгар тыылга үлэлээбит дьонун, сэрии тулаайахтарын туһунан бу манна ахтыы суруйан киллэрдилэр. Ол ахтыыларын дьэ бу бэчээттээн таһаардыбыт. Баара-суоҕа 800 экземпляр. Манна буоллаҕына сүрдээх элбэх киһи ахтыытын киллэрдэ. Онон бу биһиги манна бу күннэргэ хаччы төлөөбүт дьоннорго түҥэтэбит. Бу манна дьон сэргэ наһаа сэҥээрдэ, тоҕо диэтэххэ биир кинигэни таһааттара ортотунан 100-200 тыһыынча наада. Онтон кинилэр манна үстэн биэс тыһыынчалыы холкуобай төлөөннөр бу бэйэлэрин аймахтарын туһунан үрдээх үчүгэй үйэлээх өйдөбүнньүгү оҥордулар. Онон бу кинигэ иккис туом атаххара былааннанар. Аны күһүн биһи былаанныбыт бу материаллары хомуйан эрэбит. Бу тыылга үлэлээбит дьоннор тустарынан бу иккис туома уонна сэрии тулаайахтарга аналлаах буолуоҕа. Онон түгэнинэн туһанаммын бу дьон-сэргэ бу манна киириэххэ баардахха баһаалыста биһини кытта сибээстэһиҥ диэн ыҥырабын. Элбэх учуонай кинигэҕэ составителлэр үлэлээтилэр, журналистар, ИГИттэн учуонайдар бааллар, университеттан журналистар үлэлээтилэр, опыттаах архив үлэһиттэрэ, биһи бэйэбит үлэһиттэрбит үлэлээтилэр. Онтон үөрэбит диэн бу альбом оҥоробут оҥорбоппут дуу диэн боппуруостар сылдьыбыта былырыын. Онно бу биһиги министерствебит, министр Анатолий Аскалонович туруорсан бу маннык альбом хайаан да наада диэн, хайда биһи кыайыыны ситиспиппит, хайдахтаах ыарахан сүтүктэри көрсүбүппүт барыта манна кэпсэнэр. Чахчыдан элбэх хаҥа материал киирдэ, элбэх чөккайдааһыннар оҥоһулуннулар. Урут холобура эттэххэ, 18 снайпер диир этилэр. Билигин буоллаҕына бу альбомҥа киирдэ 41 снайпер. 41 снайпер үс тыһыынчаттан тахса фашиһы өлөрбүттэр. Уонна ол снайпердар үксүлэрэ аппыһыардар уонна снайпердар өлөрөллөр. Биир полка аппыһыары биир снайпердар бохоллоро өлөрбүттэрэ. Ол бу альбомҥа михоруллар. Онотон үрдээх элбэх чопчулаһаннар бу хаха барбыт летчиктар, хуоппардар, сапердар, артиллеристар, танкистар тустарынан элбэх хаҥа булуллубут чахсылар киирдилэр. Онон хонун уонна элбэх хаартыскалардаах Онон интэриэһинэй буолуо, биллэн турар бу биһи чаттарбытар, биһи кэлэр кэнчээри оҕолорбутугар элбэх наадалаах кинигэ таҕыста.